Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Нӕ республикӕйы уагъд сӕнты ад фенӕн уыд Цхинвалы ирон сӕн ӕмӕ сӕнӕфсир тоныны бӕрӕгбоны. Уырдӕм ӕрбацыд президент Бибылты Анатолий дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зонгӕ кодтой сӕнуадзыны процессимӕ дӕр. Абон нӕ республикӕйы столицӕйы уагъд ӕрцыд ирон сӕн ӕмӕ сӕнӕфсир тоныны бӕрӕгбон. Бӕрӕгбоны хайад райстой президент Бибылты Анатоли ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Алкӕмӕн дӕр фадат уыд, цӕмӕй ирон сӕн адӕй феной. Нӕ республикӕйы арӕзт цӕуы ӕртӕ хуызы сӕн: борджын ис сӕнӕфсир ӕмӕ ирон сӕн. Президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы банысан кодта, Хуссар Ирыстоны адӕмӕн сӕ фылдӕр сӕн кӕй аразы, фӕлӕ республикӕйы ӕддӕмӕ ласынӕн нырма ныр райдыдтой аразын. Ацы хорз хъуыддагӕн нӕм ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сӕн уадзӕм бынаты. Культура виноделия в Осетии, в южной части Осетии, она всегда была, причем была на серьезном уровне. Когда мы уже начинаем знакомить за пределами Южной Осетии качество, с качеством нашего вина, это, наверное, двойная радость. Я уверен, что у вин Алании большое будущее. На сегодняшний день уже поставляют большое количество вин в разные торговые сети Российской Федерации. Причем, еще раз подчеркиваю, в качество, качество этих вин уже оценены людьми, которые пробуют это, дегустируют, участвовали на разных выставках международных, где получили серьезную оценку качества наших вин, и это не может не радовать. Къуындӕг бӕрдзинады ӕхсӕнад Винодельня ирон сӕнаг сӕниртӕй сӕ иу Таймураз Гогинов радзырдта, сӕн уадзынӕн цы бынӕттон сӕнӕфсир бӕззы, уый дӕр кӕй ӕлхӕнынц, уый та фадат дӕтты бынаты сӕнӕфсир реализаци кӕнынӕн. Фӕфылдӕр кӕндзысты сӕ рауадзгӕ продукци, фӕнд кӕнынц коньяктӕ уадзын дӕр. Кӕд чидӕр чидӕр йӕ зӕрдӕ баради ацы хъуыддагмӕ, уӕд йӕ бон ӕрбацӕуа бафӕрса. Заранее шесорттӕ исчестӕм, саргъӕй мӕ заблаговременное буду договор ныффысса предварительный. Мӕ мах сӕттӕстӕм принимать кӕнынмӕ. Стыр поддержка уыди хицауадӕй, президент йӕхӕдӕг, Министерство экономики, премьер иуылдӕр нӕ поддержка кӕнынц. Алкӕмӕн дӕр мӕ фӕнды ноджы иу хатт дӕр зӕгъын бузныг. Ӕртӕ сӕнаразӕгӕй алчидӕр абон йӕ продукци фенын кодта адӕй. Иууылдӕр баззадысты райгондӕй ӕмӕ йӕ дарддӕр зондзысты, цы сӕн ӕвзарой, уый. Меня больше всего радует, что, появля... что появляются позитивные примеры ведения бизнеса. Вот так строится нормальная экономика. Хӕрзодсӕн у диссаджы. Мӕ афтӕ кӕсы, мӕ дунейы, дунейы ахуызӕн сӕн никуы ис. Сӕнтӕ бирӕ ис, фӕлӕ фыццаг дӕр уый тыххӕй мӕ хом нӕхи Ирыстоны сӕнӕфсир кӕй у, хур, диссаджы хур Южный Осетияйы. Мӕ чидӕриддӕр бонозо ашы сӕнӕй, уый нын охӕччен ис нӕ зӕрдӕйы хъармдзинад. Сӕн чи уадзы, уыдон сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр архайдзысты сӕ рауадзгӕ сӕны хуызтӕ фӕфылдӕр кӕныныл. Ӕхсызгон мын у, абон ахуызӕн мадзал кӕй рацыди. Мӕнӕ ӕртӕйӕ стӕм профессионалон ӕгъдауӕй чи аразы сӕн, ботлаты, мӕнӕ цӕвӕхӕдӕг уынут, ахуызӕн ботла. Мӕ мӕнӕ ацы ботлатӕ уазӕг. Мӕ тынг ӕхсызгон у, кӕй скад кодтой нын, фӕзырдтой нӕм. Сӕны бӕрӕгбоны хайадисджытӕн ма фадат уыд бынӕттон сӕнӕфсирӕй сӕн куыд дуцынц, уый фенын дӕр. Хайад дзы райста президент Бибылты Анатоли дӕр. Бӕрӕгбон рауад хъӕлдзӕг, ӕрбацыд ӕм бирӕ адӕм. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик та радон хатт фембӕлд арӕзтады министрад, фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы комитеты сӕргълӕуджытимӕ. Бахатыд, цӕмӕй арӕзтадон темптӕ фӕцырддӕр кӕной, цалынмӕ хорз боныгъӕдтӕ кӕны, уӕдмӕ. Арӕзтӕдты сӕргълӕуджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй куыстытӕ цӕуынц нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Дзырд ма цыд горӕт Къуайсайы цы ӕртӕ уынджы хӕрзарӕзт цӕуы, уыдон фӕдыл дӕр. Уым дӕр куыстытимтӕ сты хуыздӕрхъуаг, фӕлӕ подрядон организацийы сӕргълӕууӕг ныфс бавӕрдта мӕйы ӕмбисмӕ, уынгтӕ цӕттӕ кӕй уыдысты асфальты фыццаг цъар сывӕрынмӕ. Ныр та уал Хетӕгкаты Къостайы уынгыл ӕвӕрд цӕуынц бордюртӕ. Ацы аз Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 160 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый цытӕн нӕ республикӕйы нымад у Къостайы азӕй. Уый цытӕн арӕзт ӕрцыд конференци. Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй радзырдтой республикӕйы ахуыргӕндтӕ. Къостайы номыл ахуырадон конференци бакӕнгӕ зонадон институты директор Гаглойты Роберт Къостайы абарста дунейы иуыл зындгонддӕр гоймӕгтимӕ. Ирон дзыллӕйы мӕгуыр зӕхкусӕг адӕмы сӕрыл тохгӕнӕг, йӕ курдиат у ӕнӕкӕрон. Поэт ирдӕй ӕвдисы адӕмы мӕгуыр уавӕр ӕмӕ сӕ тыхст. Къостайы ном баззад куыд ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг. Профессор Хъазиты Мелитон нымайы Къостайыл ирон нацийы ӕрттивгӕ стъалыйыл. Нӕ литературӕйы Къоста у тырысайы хуызӕн. Ирон литературӕ куыд рӕзы, бӕрзонддӕр куыд цӕуы, афтӕ тырыса дӕр исы уӕлӕмӕ. Уыд сӕ ӕнтыст йӕ къухы бафтыд, Ирыстоны рис йӕ рис кӕй ссис. Йӕ зӕрдӕ Ирыстоны сагъӕсӕй сагъӕсты хуым кӕй фестад, уый тыххӕй. Фыссӕг каст, нӕ Фыдыбӕстӕ иууыл тынгдӕр цӕмӕй хъӕрзыдта, уыцы ахсджиаг кӕуинӕггӕгтӕм. Агуырдта сын рӕстӕгыл саиварс кӕныны проблемӕтӕ. Филологон зонӕдты кандидат профессор Битарты Зоя йӕ доклады ӕрдзырдта Къостайы тохы фӕдыл ирон ӕвзаджы сыгъдӕгдзинады тыххӕй. Профессор банысан кодта, ӕвзаджы алыхуызон диалекттыл мыртӕ куыд ивынц дзырдты, кӕцытӕ уыцы иу рӕстӕджы ивынц литературон дзырд. Куынӕ архайой дзырды ӕмхуызон хъуыдытӕй, ӕмхуызон арфӕйы интонаци ӕмӕ мелодикӕйы грамматикон формӕтӕй, уӕд нацийы минӕвӕрттӕ цыфӕндыгъуызон национ дарӕс ма скӕной, уӕддӕр сӕ ирон удварн цадӕггай сӕфы. Ӕмӕ хӕццӕ ӕвзагӕй рӕзын райдайы хӕццӕ культурӕ, хӕццӕ зондахаст, хӕццӕ удыхъӕд. Ирыстоны дыууӕ хайы ахуырты раз лӕууы егъау проблемӕ, ӕмӕ йӕм иумӕ куынӕ ракӕсой, уӕд алкӕцы ныхасыздӕхты дӕр цӕугӕ архайгӕ ивындзинӕдты ныхасыздӕхтыты минӕвӕрттӕ рахондзысты ӕнӕмӕнгӕйдӕр фидар литературон нормӕ. Филологон зонӕдты кандидат Гаглойты Элиса рӕгъмӕ рахаста доклад «Реконструкция картины мира в осетинском языке. Уӕлмӕрдтӕ». Примечательно, что форма множественного числа слова «вальмерт», «вальмертта», «кладбища» в осетинской литературе малоупотребительна. Алардыныл бафтыдта йӕ стӕппӕлтӕй зӕххы цъӕрвӕлмӕрдтӕй Джыккайты Шамил. Таким образом, слово «ламарта» прошло интересный путь в развитии своих значений. Появившись, появившись как композит, приобретший обстоятельственное значение, оно в современном осетинском языке обозначает цельное наименование кладбища. Абайты Зара ирон литературӕйы историйы хайады зонадон кусӕг йӕ доклады схуыдта «Новая Акуста. Воспоминания о друге». Докладгӕнӕг ӕрдзырдта Къостайы царды алыхуызон этаптыл. Все творчество Коста, вся его жизнь озарены духом любви и добра к людям, к детям, к их матерям-горянкам, к труженикам-горцам, к старикам, к своему народу, каждому. Даже в своем великом безумии, когда не всегда речь слушала его, когда сестра его писала Гапо Баеву, Гапо Баеву, Коста довольно ясно приветствует всех только одной фразой. Наш кӕрӕдзи уадзгӕйӕ цӕрут. Къостайы уацмыстӕ скъолайы программӕйы ахсынц егъау бынат. Сабитӕ хӕрзчысылӕй райдайынц ирон адӕмы генийы сфӕлдыстад ахуыр кӕнын. Зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕмдзӕвгӕтӕ Къоста ныффыста сывӕллӕттӕн дӕр. Куыд нывгӕнӕг, афтӕ дӕр Къоста уыд фыццаг. Къоста нывгӕнынады дӕр фыццаг бындур уый ӕрывӕрдта. Къоста дурсӕттӕг сабиты йеддӕмӕ куы ницы нынныв кодтаид, уӕддӕр нымад уыдаид ирон нывгӕнынады бындурӕвӕрӕгыл. Ирон адӕмы номдзыд фырт Хетӕгкаты Къоста канд ирон адӕмы нӕ, фӕлӕ Цӕгат Кавказы иннӕ адӕмты хсӕн дӕр уыд фыццаг фӕндаггӕрдӕг нывгӕнынады алы хуызты дӕр. Къостайы размӕ Петербурджы нывгӕнынады академийы Цӕгат Кавказы хӕххон адӕмтӕй никуы ничи ахуыр кодта. Ацы аз нӕ республикӕйы нысан цыд Къостайы азӕй. Канд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Мӕскуы, Ставрополь ӕмӕ ӕндӕр горӕтты дӕр йӕ номӕн уагъд цӕуынц мадзӕлттӕ. Пухаты Эрик банысан кодта Къостайы ӕмдзӕвгӕ Ныстуаны арф мидис нырыккон царды дӕр. Мӕнӕ ныстуаны махӕн дӕтты нӕ сомбон сӕу хъуамӕ кусӕм ӕви кӕрӕдзи уарзӕм, баиуӕм, нӕ бон суджы, нӕ сомбон суджы мӕнӕ адӕмӕн лӕггад кӕнӕм. Къостайы номыл мадзӕлттӕ, ахуырадон конференцитӕ, аивадон изӕртӕ нӕ республикӕйы уагъд цӕудзысты азы кӕронмӕ. Пухаты Эрикы хъуыдымӕ гӕсгӕ Къостайы номӕн ирон адӕмы хсӕн ахӕм егъау бынат ис ӕмӕ ӕнусты дӕргъы йӕ раттӕг адӕм кад кӕндзысты йӕ номӕн ӕмӕ йын фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕтдзысты йӕ аивад. Тедеты Роза Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъта абон. Гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 106 азы сӕххӕсты цытӕн мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц республикӕйы алы районты дӕр. Ирон адӕмы сӕрхъызойы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл дзырд цыд Знауыры ӕмӕ Цхинвалы районты дӕр. Бӕрӕгбоны мадзӕлтты тыххӕй у нӕ радон репортаж. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгъдӕй, ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ хорз зонынц ирон гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстад. Уый тыххӕй бирӕ дзурӕн ис йе мдзӕвгӕтӕ абоны онг дӕр сты актуалон. Зыны сӕ дуджы комулӕфт. Ирыстоны ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕй чи нӕ зоны. Скъоладзаутӕн сӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ чысылӕй фӕстӕмӕ амонынц, чи уыд Къоста ӕмӕ цы рӕсугъд ӕвзагыл фыст сфӕлдыстад ныууагъта абоны фӕлтӕртӕн. Ныббар мын, фӕдидӕн мӕ зарӕг, Кӕуӕгыл фӕкӕсон мыййаг. Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, Уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Гениалон поэты ном зӕлы ӕмӕ цӕуы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Йӕ фыст уацмыстӕ ӕмӕ поэмӕтыл ӕвӕрд цӕуынц инсценировкӕтӕ. Алы ахуыргӕнӕг дӕр банкъары, цы зӕрдӕйы уагимӕ фыста, куыд зын ын уыд ӕнӕмадӕй хъомыл кӕнын. Йӕ уарзондзинад ӕм равдыста йе мдзӕвгӕты дӕр. Йӕ уацмыстӕ иуыл зӕрдӕмӕхъаргӕ дӕр у сидзӕргӕс. Скъоладзаутӕ ацы уацмысмӕ бацӕттӕ кодтой инсценировкӕ дӕр. Ӕмдзӕвгӕтӕй дарддӕр ма ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой кафты номыртӕ. Къостайы сфӕлдыстад ӕгӕрон у, йӕ ном хъуыстгонд у ӕппӕт дунейыл, ӕмӕ махӕй алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй йын зона йӕ хъӕздыг ӕвзаг ӕмӕ йӕ ахуыр кӕна. Къостайы цард тынг хорз радзырдтой мӕнӕ нӕ сабитӕ. Стыр бузныг уын иуылдӕр. Дӕлӕмӕ ма радзырд Макуы Къостайы Никъа. Цалынмӕ декабры рцӕуа, уӕдмӕ уыдзӕнис иуылдӕр Къостайы бонтӕ, Къостайы аз. Мӕнӕ ма мах аразӕм бирӕ мадзӕлттӕ ис Къостайы тыххӕй. Знауыры поселочы централон библиотекӕ Автоматигъойы хъӕ библиотекӕ ӕмӕ культурӕйы хӕдзары кусджытӕ дӕр иумӕ бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон мадзал Гений 160 азы юбилеймӕ. Поэзийы хайадисджытӕ ӕрдзырдтой поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл, бакастысты йын йе мдзӕвгӕтӕ, бацӕттӕ кодтой Къостайы фыст ӕмӕ хъаргӕ уацмыстӕ инсценировкӕтӕ. Буц хъӕбул дӕм дзуры, сфӕлмӕцыд йӕ мад. Махӕн дӕр дӕ цуры сцӕттӕ кӕн бынат. Цӕстысыг ызгъӕлы агмӕ сусӕгӕй, Митӕйдзаг ысхӕлы мӕры фӕздӕгӕй. Сидзӕртӕн хъӕдуртӕ се хсӕвӕр хуыдта, Афтӕмӕй сын дуртӕ цуайнаджы фыхта. Афыцын ӕфсоны, байрох уа сӕ хӕрд, Стонг ӕмгъуыд нӕ зоны, иу сайд ын ӕгад. Мадзалы хайадисджытӕ ма бацӕттӕ кодтой алыхуызон музыкалон номыртӕ дӕр. Поэзийы изӕр организатортӕ банысан кодтой, ахӕм мадзӕлттӕ ӕрвылаз дӕр бацӕттӕ кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Хайад райстой Знауыры астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Науи иннӕ адӕм дӕр хайад райстой. Бӕрӕг хуыздӕр уый тыххӕй босӕттӕ кодтам, асиаз йӕ юбилей кӕй уый тыххӕй. Науи алаз дӕр ын йӕ ном ссарӕм, нӕхи босӕттӕ кӕнын байдайӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Кӕронбӕттӕны библиотекӕйы кусджытӕ сывӕллӕттӕн бакодтой чысыл лӕвӕрттӕ, схорзӕхджын сӕ кодтой грамотатӕй ӕмӕ сын фӕдзӕхстой, цӕмӕй сӕ зӕрдыл дарой, Къостайы адӕмӕн цы бирӕ лӕггӕдты бацыд, ӕппӕт уыдӕттӕ, ӕмӕ йын кӕддӕриддӕр йӕ кад хӕссой бӕрзонд. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ивгъуыд къуырийы ахсджиагдӕр цауты тыххӕй дзырд цыд мыхуыр ӕмӕ информацийы комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы брифингы рӕстӕджы. Уый уыд нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ цаутыл дзургӕйӕ Хъотайты Мария сӕйраджыдӕр банысан кодта Фӕскавказы ӕдасдзинады фарстыты фӕдыл Женевӕйы цы дискусситӕ уагъд ӕрцыд, уыдонӕн фӕстиуӕг кӕй нӕ уыд. Ацы дискусситы формат ныр кусы 11 азы дӕргъы ӕмӕ ацы дӕргъвӕтин рӕстӕджы йӕ хайадисджытӕ не рцыдысты тыххӕй ма спайда кӕныны фӕдыл сӕрмагонд документ бафыссын онг. Из года в год упорно Абхазия, Южная Осетия выносят на повестку дискуссии вопрос судьбы без вести пропавших граждан, ситуации на границе, провокации, различные акции. И, конечно, этих долгих 11 лет оказалось недостаточными Грузии для того, чтобы подписать документ, гарантирующий неприменение силы в отношении Южной Осетии и Абхазии. Хъотайты Мария ма ӕнӕхъусдардӕй нӕ ныууагъта ӕвзонг сӕны бӕрӕгбон ӕмӕ банысан кодта, ацы къабазы паддзахад субсидиты хуызы кӕй баххуыс кӕндзӕн куыстуат ирон сӕнӕн. Пяти ирон сӕн и проект еще такой есть «Натурплант» по производству воды. Оба эти проекта, они существуют на 100% за счет средств инвестора. Но впервые они вот сейчас получат субсидии. Ирунсан будет профинансирована на 2,7 миллиона рублей, и Натурплан тоже чуть более 5 миллионов получит субсидии от государства. Конечно, эти предприятия имеют свой социальный эффект. Во-первых, это рабочие места. Это налоги, а Ирунсан уже зарекомендовали себя как исправные налогоплательщики. Ну и, конечно, бренд Южной Осетии, потому как первая партия вина, 19 тысяч бутылок, уже были вывезены за пределы Республики Южная Осетия и успешно там реализованы. Егъау политикон цауыл Хъотайты Мария банымадта Абхазы президенты инаугураци. Церемонийы хайад райста Хуссар Ирыстоны делегаци Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Информацийы комитеты сӕргълӕууӕг ма ныфс бавӕрдта, ӕввахс рӕстӕджы ма нӕ республикӕйы таможнӕйы комитеты къухдариуӕгады куысты фӕстиуӕгӕн скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн хуссарирыстойнаг номыртимӕ машинӕтӕн рӕстӕгмӕ ввоз дӕттыны проблемӕ. Глава таможенного комитета собирается вновь в командировку в Москву, обсуждать с российскими коллегами вопросы в решения проблем с ограничениями на временный ввоз, на получение временного ввоза, и мы уже надеемся, что этот вопрос будет решаться положительно, тем более, что этому, мне кажется, прогнозы таковы, что у нас на таможне уже нет таких скоплений, нет этих повальных разворачиваний всех автомобилистов, поэтому понадеемся на положительный исход. Думаю, что к концу следующей недели у нас уже будет более подробная информация об этих проблемах. Афтӕ ма комитеты сӕргълӕууӕг стыр аргъ скодта горӕты скъолаты раз сывӕллӕтты ӕдасдзинады нысанӕн цы ӕмбӕндтӕ ӕмӕ светофортӕ вӕрд цӕуынц, уыдонӕн. Тедеты Роза Харибаты Арнольд информацион рауагъд абон. Ахуыргӕнӕджы боны цытӕн Дзауы скъола-интернаты скъоладзаутӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбоны мадзал. Ахуыргӕнӕг ныййарджыты фӕстӕ сывӕллоны царды ахсы ахсджиаг бынат. Уыдон сӕ уарзон ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ уазджытӕн кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Сӕ аив зард ӕмӕ кафтӕй сӕ ахуыргӕнджыты зӕрдӕтӕ срухс кодтой. Цхинвалы уагъд ӕрцыд зарӕггӕнӕг Тасойты Игоры концерт. Уый сӕххӕст кодта куыд йӕ зындгонд, афтӕ ног зарджыты дӕр. Концертмӕ хуынд ӕрцыдысты ахуыргӕнджытӕ. Киноконцертон зал Чермен-ы Игорь Тасойы концертмӕ ӕрбацыдысты аивадуарзджытӕ. Зал афтид бынат нал баззад сценӕйы, хъуыстысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр репертуарты зарджытӕ. Сӕ фылдӕр хай уыд шансон. Тасойты Игорӕн сценӕмӕкӕсджытӕ хорз зонынц йе сфӕлдыстад. Йӕ солон концерты рӕстӕджы ма сценӕмӕкӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ каст сюрприз дӕр. Уый уыд йӕ ног зарӕг ныффыста Янайзасеты Мираб. Я пою о тебе, я счастлив, поверь мне, любимая. Я пою, что тебя не спаслали мне в дар небеса. Концертмӕ хуынд ӕрцыдысты горӕты скъолаты ахуыргӕнджытӕ дӕр билеттӕ сын самал кодта республикӕйы политикон парти Иугонд Ирыстон ӕмӕ сын афтӕмӕй бакодта музыкалон лӕвар ӕрӕджы сӕ профессионалон бӕрӕгбон кӕй банысан кодтой, уый цытӕн. Тасойты Игоры йӕ эстрадон музыкалон аивад ӕмӕ йе сфӕлдыстадон куысты тыххӕй президент Бибылты Анатоли схорзӕхджын кодта сгуыхт артисты номӕй. Этот указ я подписал в августе месяце. И слава Богу, что я это сделал перед вами, перед ценителями голоса, песни нашего дорогого Игоря Тасо. Всем огромное спасибо. Стыр бузныг уын иуылдӕр. Ӕлхӕдтам уын нӕ зӕрдӕтӕ. Ахӕм рӕсугъд уӕнтӕ шы хъазын кӕнут, хӕвсӕмон дунейы скӕнӕг шо балӕвар кӕнӕт мӕ мах, зритель, уарзӕм уӕ ӕмӕ уӕ радон фембӕлд уӕ радон равдыстмӕ уӕ аив, уӕ аивад ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Кокойты Анжела Гобозты Агуындӕ Гуызыдтаты Сӕрмӕт Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ у спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Дзауы поселочы райдыдта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды раздӕры командир, Советон Цӕдисы спорты дӕсны, Райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнӕг Сиукъаты Таймуразы номарӕн турнир хъӕбысхӕстӕй. Абон уал ерыстӕ райдыдтой самбойӕ, хайад сӕ исынц куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕвзонг спортсментӕ. Майдантыл тох кӕнынц Цхинвал, Дзауы районы, Дзӕуджыхъӕу, Знауыры район ӕмӕ Горӕтгӕрон районы минӕвӕрттӕ. Турниры призтыл тох кодтой чызджыты дӕр. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Хочу сказать огромное спасибо организаторам, кроме того, тем, кто помог, чтобы этот турнир был проведен у нас. Это МВД Республики Южная Осетия, спорткомитет Дзауского района. Сиукъаты Таймуразы тыххӕй ерысты хайадисджыты базонгӕ кодта мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Уый хорз зыдта зынгхуыст хъайтары. Я уверен, кто-то из них завтра станет олимпийским чемпионом, чемпионом мира, чемпионом России. Так что желаю им огромного, огромного спортивного счастья, больших побед. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ма Райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд сӕ сӕртӕ нывондӕн чи ӕрхаста, уыдон номыл зарӕг сыххӕст кодта Къӕбысты Маир. Ерыстӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ ӕвзонг богалты архайдмӕ сӕ хъус дардтой Сиукъаты Таймуразы чызг Заринӕ, йӕ цардӕмбалы Хосланты Инга ӕмӕ иннӕ хӕстӕджытӕ. Ерысты организацион комитеты сӕрдар Хъоцыты Тамерлан номарӕн лӕвӕрттӕ бакодта Таймуразы чызг Заринӕйӕн, мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорӕн ӕмӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командир Плиты Игорӕн. Хотела выразить благодарность от своего лица и от имени своей семьи за то, что вы вспоминаете, не забыли моего отца, всем организаторам, в частности Тамерлану Кочиеву, что он остается другом моего отца по сегодняшний день. Ерысты организатортӕн ма бузныг загъта Сиукъаты Таймуразы цардӕмбалы хо Сланты Инга. Имени семьи, от имени дочек безмерную благодарность выразить его друзьям, в первую очередь Кочиеву Тамерлану, Наневу Игорю, Плиеву Игорю, всем тем, кому дорога память о нашем Сюкаеве Таймуразе. Для нас, конечно, очень тяжелая утрата, что мы потеряли такого зятя. Для дочек такого отца уже нету, для жены такого супруга. А я не побоюсь сказать, для Осетии такого сына, потому что Таймураз, он не любил пиариться, он душой, всем сердцем любил свою родную Осетию. Райсом 13 октябры та турниры фӕлгӕтты ерыс кӕндзысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй архайӕг спортсментӕ. Цӕгат Ирыстоны байгом Таймӕзты ӕфсымӕртӕ Артур ӕмӕ Тимуры номыл хъӕбысхӕсты спортивон центр. Таймӕзты ӕфсымӕртӕ стыр хайбавӕрд бахастой спорты размӕцыды хъуыддагмӕ. Спортивон бӕрӕгбоны фӕлгӕтты ма уагъд ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсеон гом турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Официалон церемонийы хайад райстой Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. Фӕндзай зындгонд спортсменӕй фылдӕр, афтӕ ма политиктӕ, олимпион чемпионтӕ, алыхуызон спортивон федерациты сӕргълӕуджытӕ. Президент Бибылты Анатолий банысан кодта, ацы спортивон зал хорзырдӕм кӕй бандавдзӕн сомбоны спортсментӕ хъомыл кӕныны хъуыддаджы, уый. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.